ib tug ntxhais nkauj ntsuab, tshiab sim neej. Tshiab sij hawm hnub nyoog 23 xyoos, tuaj lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota tuaj. Nyob zoo tsoom tshiab, tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, thiab nrog rau peb cov txwj laug xib leej txhua tus. Zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej nyob rau hnub no ntawm kev sib tw ntawm peb cov ntxhais nkauj ntsuab. Kuv lub ntseeg ntsiab lus uas hnub no kuv yuav tuaj hais rau peb ib tsoom Hmoob mloog, kuv xav hais tias nws tseem ceeb heev rau peb Hmoob lub neej. Ib txwm thaum kuv tseem yau, kuv tsuas hnov tej laus ib txwm hais lo lus hais tias ntuj fa teb lam. Kuv tsis paub hais tias ntuj fa teb lam no yog txhais li cas. Kuv xav hais tias ntshe yog kaj ntug ntuj ntsuab xiab los yog hnub poob es ntuj daj rhuv es li no thiaj yog ntuj fa teb lam. Hnub no kuv tuaj txog rau lub teb chaws no, kuv mam muab coj los ua tib zoo xav. Mas yog peb Hmoob tej teeb meem uas peb muaj niaj hnub niam no. Lub teb chaws no yog ib lub teb chaws vam meej, tiam sis nws yog ib lub teb chaws nyuaj siab ntxhov plawv heev. Niam mus ua hauj lwm nruab hnub, txiv mus ua hauj lwm hmo ntuj. Niam mus niam, txiv mus txiv, vim yog txoj kev xav tsis zoo ib yam. Ntau hnub ntau hli tuaj ua rau lub neej puas. Tej niam tej txiv neej mus tos cov poj niam mos mos tim ub tuaj, ho tej poj niam mus tos cov txiv hluas hluas tim ub tuaj. Tseg tej me tub me nyuam ua ntsuag ciaj tsis muaj tus hlub. Kuv pom tej me nyuam ntau pab ntau pawg ua neej txom nyem ntsuav. Tej tub hlob ntxhais hlob los tseem los ua niam ua txiv rau tej yau. Kuv tseem pom peb cov viv ncaus mos mos uas tej txiv mus tos tim ub tuaj, muab lawv tso tseg mus yuav dua cov txiv hluas hluas tim no thiab. Kuv kuj tseem pom peb cov poj niam uas cov txiv hluas hluas muab lawv tso tseg thiab. Yog muab ua tib zoo xav mas pab lawv tu siab kawg li tiag tiag. Yog thaum lub neej zoo li no lawm, kuv tseem pom hais tias tej niam tej txiv tsis muaj chaw nyob. Tus twg los xav rov qab mus nrog tej me tub me nyuam nyob, los tej me tub me nyuam tsis xav yuav. Kuv ntshiab sij hawm xav kom hnub no lawm yav tom ntej, peb cov poj niam los yog cov txiv neej yuav tsum txaus siab rau yam uas yus twb muaj lawm, tsis txhob mus ntshaw yam uas yus tsis tau muaj, ntshe yuav ua ib qho tsis zoo rau yus tus kheej. Xav kom peb cov niam cov txiv tseg ncua txoj kev ua hluas, muab txoj kev plees kev yi coj los saib hlob. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, ua luam zoo thawj ntsug, niam txiv txij nkawm tsuas zoo thawj tug. Ua luam tsuas zoo thawj ntsws, niam txiv txij nkawm tsuas zoo thawj tswv. Mas kuv xav kom peb cov niam cov txiv ua tib zoo xav es tig rov qab los hlub tej me tub me nyuam, los ua ib qho chaw sov siab rau cov me tub me nyuam kom lawv thiaj li tsis mus ua neeg phem, mus quav dej quav cawv, mus sib ntaus sib tua, mus ua tej yam tsis zoo xws li ua yeeb ua tshuaj, es kom cov niam cov txiv tig rov qab los tsim kho thiab hlub tej me tub me nyuam, los qhia kom lawv mus kawm ntaub kawm ntawv, mus kawm txawj kawm ntse, es kom tej me tub me nyuam thiaj li txawj thiab ntse, los nrog luag muaj laj muaj kam zoo ua, los nrhiav txoj kev zoo, es lub neej lawm yav pem suab es tej me tub me nyuam thiaj nrog luag txhawj, luag txawj luag ntse, thiaj hlub tau yus haiv neeg Hmoob. Es kom lub neej lawm yav tom ntej kom tej me tub me nyuam tsuas muaj laj muaj kam zoo ua es thiaj li yuav hlub tau nej cov ua niam ua txiv nyob rau lub neej yav laus nawb mog. Es kuv lus muaj li no xwb, ua tsaug.